Kita mau belanja dulu teman-teman. Lagi di Superindo bareng Asraf sama Kakara. Ya udah sekalian bertiga seperti biasa. Hah? Itu. Oh. Itu dan 2 Asraf. Bagus yang ada apa? Ih, mahal ya, 31 sama 90. Habis mie goreng 3 begitu. Kalau mie cakalang masih ada. Rara beli apa? Rara beli mie goreng. Ini mie cakalang kemarin beli itu masih ada. Masih banyak.
tadi Ashraf, dia mau gaya dan dia mau rambut lemburan ya. Iya. Kita mau pergi ke Mako ya, mau beli roti.